Omo, e don happen again. Judith Austin don shit for inside market, my correct correct people. Make una come, make una come hear wetin we dey call am super story. This time around na she she she. This time around na who who to some people wey be say dem no fit hold their husband, my correct correct people. Una know say yesterday, my correct correct people, na im Obasi, the husband to Judith Austin, na im cry come out o. Na im come let the whole world know say na 10 years na im just be so, wey be say im never sight im eyes for im children. The two children wey be say Judith Austin born for am before our Yul Edochie come carry am comot for the house wey be say e rent put dem, my correct correct people. Na there a lot of people dem come out o. Dem no even feel for this man wey be say e cry come out. Dem no even look the situation wey be say e make this man come out come cry to people wey be say e go fit help am. My correct correct people, dem carry torchlight like this, dem come dey torchlight this Mr. Obasi, come dey let the people know say this one na man wey be say e marry to Judith Austin. When Judith come see another man wey be say woman don use am take repair, e throway im own, run follow another man husband, my correct correct people. Dem come send strong message to Judith Austin, let am know say shame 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 on her. Dem say, see your husband, e be like person wey be say dem no know where e for come out. For you to stand as a good wife, as a good mother, make you arrange your man, make your man come dey another woman eyes, you run leave your husband, leave am for inside poverty, leave am for inside dirty, come run follow another man wey be say woman don use almost 20 something years take arrange. May suffer follow her own husband. May build her own husband wey all of us know as Yul Edochie. Say when Yul Edochie and May Edochie meet for the first time, say everybody know as Yul Edochie be. Now, May don use im hand take arrange this man, build am from zero to hero. At the end, na im Judith Austin come enter scatter am. Na im dem come dey ask different question about this man wey una dey see so. Say why Judith Austin no stand for this man? Make make sure say e repair this man, build this man, make other woman find the man still attractive. Dem give our popular Judith Austin, dem give am woto woto, woto woto wey be say dem give am no be small thing o. If una look this matter, my correct correct people, na truth all this social media commenter, na truth dem talk o, because wetin dem no go do to you, no do am to anybody. May don build our popular actor Yul Edochie, e don build am from zero to hero. Now e come enter our Judith Austin. Why Judith no stand as a strong woman for your husband? My people, dem really give dem woto woto for this video wey this man e drop due to the way wey be say Judith husband come be, my people. Okay, my correct correct people, what do you guys think about this video wey be say e dey fly for social media concerning Mr. Obasi crying out? Drop your own comment at the comment section. Give the video a thumbs up. Do not forget to share this video. As you do, God Almighty will bless you. Thank you guys for watching. From me to you all, bye bye.